Il y a un an. Il y a un an, tu aurais dû me reconnaître. Il y a eu la croisée des chemins et ce qu'on appelle le libre arbitre. J'ai choisi de te laisser ta liberté, de ne pas te brusquer, mais je ne savais pas que tu en serais le prix à payer. Tout était prévu, programmé. J'ai mis un peu de temps à comprendre que c'était toi. Et puis, tout est revenu, sauf pour toi. Tu es resté amnésique. Pourtant, tu dois bien avoir quelques réminiscences. À la fin des temps immémoriaux, à une époque où le monde était encore régi par la magie, tu as été élevé dans un seul but. Sauver les derniers vestiges du peuple de l'Orée, amené à disparaître peu à peu, remplacé par une nouvelle religion où la magie est proscrite. La connaissance des chamaïs coulait dans tes veines. Tu étais un guerrier affublé de pouvoir, depuis longtemps oublié par les autres. Ta vie n'avait qu'un seul but, ton destin. Après des années d'apprentissage, quand ils t'eurent donné tout ce qu'ils avaient reçu eux-mêmes, ils te demandèrent de disparaître au plus profond de la forêt. Là se cachait la Wicca, femme esprit de la forêt. Ils t'envoyèrent vers moi. Seules les forces savent si c'est le fait du hasard ou si notre rencontre tenait du destin. J'ai quant à moi toujours eu ce sentiment que nous n'étions juste qu'une évidence. À partir de ce moment, j'ai su que je serais inexorablement liée à toi. Je t'ai tout donné. À ta force brute, j'ai confié le pouvoir des pierres, les incantations à la lune, les chants de la forêt, le pouvoir des esprits. Je me suis donné, moi. Chaque jour nous liait irrépressiblement, la plus pure des osmoses. Nos esprits et nos corps ne faisaient qu'un. Jour après jour, nous avons fusionné. Mais tu étais de loin le plus puissant, le plus charismatique. J'aurais pu vivre ma vie
mon éternité à tes côtés. Je n'aurais pu imaginer une autre existence sur cette terre et au-delà. Mais les hommes sont finalement arrivés aux frontières des plaines de l'Orée, amenant lutte et combat. Et puis, elle est venue te chercher, Lufaya, reine du peuple de l'Orée, guidée par la forêt et les chamaïs. Tu as senti sa présence. Comment as-tu pu penser que je ne l'ai pas senti moi-même ? Je t'ai laissé aller vers ce à quoi tu étais destiné. Je t'ai guetté chaque jour, sentant ta puissance se déchaîner, écoutant les arbres relayer tes combats. Ils se glorifiaient de tes exploits. Partout ta magie faisait résonance, provoquant les cris des hommes écrasés par tes assauts. Et puis le calme est revenu. Tu as dressé autour de l'Orée un voile destiné à protéger le peu qu'il restait de notre peuple et de son savoir. Je t'ai attendu encore et encore, mais le pouvoir peut être un poison bien tentant. Lufaya le savait, elle te voulait. En vous unissant, vous deveniez intouchables. Par ses charmes, elle t'a attiré et t'a définitivement allié à elle, en faisant de vous deux les monarques absolus. J'ai continué à vivre seul, longtemps, très longtemps au cœur de la forêt, où chaque endroit, chaque arbre, chaque ruisseau portait encore les stigmates de ta présence. Tu n'es jamais revenu. De très très longtemps ont passé, sur toi aussi. La seule certitude qui me reste, c'est qu'alors que les limbes te rappelaient à elle, j'ai ressenti ta présence, plus forte que je ne l'avais sentie depuis des années. La seule certitude que j'ai, c'est qu'à l'heure de ton trépas, alors que les images de notre existence défilent, c'est ton existence auprès de moi qui s'est déroulée devant tes yeux. Plus rien d'autre n'importait pour toi. Malgré tous les pouvoirs et les honneurs qui t'ont été octroyés, les richesses et celles qui m'a prise à toi, à l'heure de ta mort, juste avant de passer dans l'autre monde, c'est mon visage qui t'est apparu. Et j'ai su qu'enfin, tu
avais compris. Trop tard. Alors imagine maintenant comme c'est dur pour moi, qui t'ai déjà perdu, de te perdre à nouveau. Comme c'est dur quand tout le monde nous voit comme une évidence, sauf toi. Et le plus dur, c'est ce lien inébranlable qui m'oblige à te retrouver dans chacune de nos vies. Le plus dur, c'est de savoir si cette fois encore, tu vas passer à côté de ton véritable destin, le nôtre.